Selamat ngelari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 13 Jun 2021. Batang Berita. Bagi menua Limbang deka bisi dua buah agi palan meri vaksin PPV baru dikena ngelengkaska proses meri vaksin ngagai mensia mayuh di menua nya. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, PPV baru nya deka dibuka ba semak genturung pendiau enggau menua ulu di Limbang. Ku Adun Bukit sehari nya, diatu PPV Dewan Suarah Limbang udah dibuka lalu ulih muat 400 iku penerima sekali datai lalu PPV Dewan Persatuan Bisaya Limbang enggau PPV Dewan Masyarakat Medamit deka dibuka kena 15 Jun tu. Dan kita pun telah pun bersetuju untuk menambahkan lagi pusat pemberian vaksin ini yang tetap, yang statik ini, sekurang-kurangnya dua lagi. Di kawasan di kampung-kampung sepanjang Batang Limbang ini, dan juga di kawasan di Ulu Limbang. So sekurang-kurangnya kita nak minta tambah dua. Ya. Dato' Amar Awang tengah madah munyi nya ba aum pemberita pengudah ngulu ke taklimat Program Imunisasyen COVID Nasional PICK bagi menua Limbang ba Opis Residen Limbang kemari. Berebak enggau nya, iya madah penumbuh Komiti Klinik Mindah Kin Kitu mega udah dikemendar bejalaika program outreach ba 21 bengkah endur ba Limbang. Dan mengenai dengan outreach program, ini adalah merupakan mobile team yang telah pun dilulus, ya, ya, yang ini telah pun diluluskan seramai 21 lokaliti, kampung-kampung dan rumah-rumah panjang. Tapi kita telah pun bersetuju supaya ini ditambahkan lagi supaya ianya merangkumi, ya, semua penampatan-penampatan. Ia mega meransang mensia mayuh ba Limbang anang hendak ngeregister diri nerima vaksin dengan bermacam cara ke udah dipadah dikena mutus ke rantai penyakit COVID-19. Dulu harinya, Dato' Amar Awang Tengah ngabas PPV Dewan Suarah Limbang di Sempulang Menteri Muda Pertanah Bertubik Moden Tanah Adat Engga Pemansang Wilayah Dato' Doktor Abdul Rahman Ismail, Adun Batu Danau Paulus Palu Gumbang enggau Sapit Menteri Perengka Pengangkut Dato' Hasbi Habibollah. Ia udahnya ngemata ke pengawak nyuak ke bantu ari Dato' Doktor Abdul Rahman enggau Paulus ungkup PPV Dewan Suarah enggau ari Dato' Hasbi ungkup PPV Dewan Masyarakat Medamit. Nangkan kenya maya berjadi ke kelai nutup pengawak meri bantu pemakai Sarawakku Sayang, Dato' Amar Awang Tengah meri jamin bantunya dekat tembu di Sadong ba Limbang endak lama agi. Ko ia kebuah agihnya laun diberi ketegal stok pemakai laun datai. Di Limbang ini, kedua-dua kawasan Dewan Undangan Negeri Bukit Kota, Batu Danau, insya-Allah akan dapat kita selesaikan dalam beberapa hari lagi. Kelambatan ini berpunca daripada supply untuk bahan-bahan makanan, ya. Ya, khususnya beras, gula yang lambat sampai, yang lambat sampai. Jadi, dan begitu juga di kawasan macam di Ulu Long Adang kan, Ya, jalan terputus. Jadi kita memerlukan heli untuk deliver bahan makanan ini. Kenu ko ia mega urung 9,710 tuai bilik KIR Bak Dun Bukit Kota enggau 4,882 Bak Dun Batu Danau dekat nerima bantunya. Dato' Amar Awang tengah megak ngelalau bala KIR ke nadai namanya di penerima tau madah ke nama diri ngagai upis pilih enggau palan servis awak ke bantu ulih diberi ngagai sidak. Jika sekiranya masih ada lagi, ya, Yang tertinggal ke, bukan secara sengaja, tapi dia fikir benar-benar layak untuk mendapatkan bahan makanan ini. Jadi saya minta mereka ini akan mengemukakanlah kepada pejabat residen ataupun pejabat daerah ataupun kepada pusat khidmat kita, dan insya-Allah ya, kita akan selidiki mana-mana yang layak tetapi tertinggal, kita akan cuba usahakan ya. Pia mega Dato' Amar Awang tengah muji inisiatif dipejalai ke Unit Communication Perintah Sarawak UKAS dengan program Terima Kasih Frontliner dikena ngenang pemadas pengawal raban staf terabai menua Bak Limbang. Ko ia, inisiatif UKASnya cukup manah dikena ngenang jasa raban sidak terabai menua ke udah berbendar nagang pengelekai COVID-19. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada UKAS ya. Kepada UKAS yang telah pun berusaha untuk memberi sedikit bantuan untuk minum-minuman, roti pun ada, mi pun ada, KFC pun ada untuk mereka sambil melaksanakan kerja-kerja penguasaan, dapatlah mereka minum sedikit ya. Saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada semua barisan hadapan yang mana telah pun bekerja keras dalam usaha kita untuk sama-sama membendung ataupun nak menghapuskan pandemik COVID-19 ini. Dan ini termasuklah pihak anggota polis kita. Yang madam bunyinya pengudah nyuak ke pemeri Ari Ukas ngagai raban polis ke gawak nyaga SJR Jalai Padaruan enggau SJR Jalai Kubu kemari. Belak nyerta pengawaknya Datuk Dr. Abdul Rahman, Datuk Hasbi, Paulus enggau Direktur Ukas Samad Junai. Bak pejalannya Dato' Amar Awang Tengah ngambi awak berandau enggau raban polis ke gawak enggau matau pendiau langkau endur sidak berjaga. Nya alai Tuai Polis Limbang Superintendent Parum Niot meri terima kasih ngagai raban UKAS laban udah meri bantu ngagai bala polis. Saya sangat bersyukur, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada badan-badan kerajaan yang membantu menyumbang makanan keperluan kepada petugas-petugas saya di lapangan ya. Sambil diorang bertugas, inilah keperluan yang ada. Shift kami 24 jam ya. Siang malam diorang bertugas. Inilah pengorbanan dan dibalas daripada badan pekerjaan yang lain dan daripada orang awam. Masyarakat di daerah Limbang ini mematuhi dan memahami SOP dan mematuhi SOP. Saya tengok malam pun dah tidak ada bergerak sudah. Ya, jadi menunjukkan mereka mematuhi peraturan SOP yang sedia ada. Ya. Harap kita berterusan dan menjadikan Limbang ini kosong daripada COVID-19. Pengawaknya kebendar pejalai ke penudi program Terima Kasih Frontliner diatur UKAS nangkan program ke diatur Bak Lawas kena hari lima tu tadi. Nampung isi berita. Palan beri vaksin PPV Peliliah Tebedu di Dewan Masyarakat Tebedu udah berengkah dibuka kena hari 6 tu tadi. Menteri Pelajar Sains Enggau Pansiat Teknologi Sarawak Dato' Amar Michael Manyin Jawong madah. Tujuh palannya dibuka untuk beri vaksin COVID-19 ngagai rakyat mayuh. Our target is by end of August akan mendapat target herd immunity pada hujung bulan Ogos. Pada hujung bulan Ogos. Ini makna kira-kira 80% akan dapat vaksin. 80%, 75 hingga 80%. So that is the target for herd immunity. So berharap mengikut apa yang kita dapat sekarang, I think the turnout is very very good. Turnout is very good. Very responsive, very very good. So we don't have anybody who don't want to be vaccinated. They are waited to be vaccinated. Iya ke mega ADUN Tebedu nya madah pengudah ngabas proses meri vaksin nya kemari. Udah nya, iya madah PPV Tebedu deka dibuka baru kena 12 nyentuk 16 Jun tu ila bepanggai ngagai stok vaksin ke bisi. Nya alai ba hari keterubah palan nya dibuka bisi 500 iku penerima mujur dituchuk vaksin Sinovac datai ari tiga genturung pendiau enggau ke bukai nya raban staf Opis Pos Tebedu, JPN Tebedu enggau Palan Servis Tebedu. Udah nya, chara register ke dikena ba Pelilih Tebedu dikumbai chara hybrid iya nya semina ngeregister diri nengah tuai raban bansa tauka Opis Pelilih Tebedu. Kelimpah ari nya, sekeda penerima vaksin maya dirandau madah, mensia mayuh enda ibuh irau nerima vaksin COVID-19 laban nya chukup manah ngagai semua orang sereta nadai ngasuh pedis. Jadi pesanan ku neg bala dingan da bayuh vaksin aba rewe dengan vaksin kain ce manih manih. Ti da paguh raye ne nyaga pengidup lah. Ti pesanan ku neg bala dingan da bayuh vaksin lah. Pesan ku nyap anih anih ne nyap kanap ne nyap aba kidei da luar aih kidingah sana ne muti muti nakal labih lagi telefon ti nyana selalu kidingah telefon menang mandam lah selagal ti lah nyap ne muse kai ne muse. Di Bintulu, Kaban Parlimen iya Datuk Seri Tiong King Sing madah, sebuah palan meri vaksin PPV industri deka dibuka ba kilang nganchurka aluminium press metal Bintulu dikena mantu ngelengkaska program imunisasyen COVID-19 ba bagi menua nya. Saya minta semua industri di Samalaju, semua minta bekerjasama dan juga bagi kita maklumat yang tepat so that kita KKM boleh bagi satu cadangan atau program untuk vaksin di kawasan di industri apa tu kilang-kilang industri di kawasan Samalaju ini. Ko iya dikena ngepunka pengawa nya atur meri vaksin dipejalaika nyelinting urung 6000 pengereja pengawa Serikat Press Metal Bintulu. Pia mega Datuk Seri Tiong meransang mensia mayuh terus ngasika SOP ke udah dipadah perintah. Saya pun memohon jasa baik daripada rumah panjang, kita mestilah mau penasihat kepada semua penduduk di luar kawasan jangan sekarang balik rumah panjang sementara. Tunggu dulu. Tunggu ini COVID selesai dulu. Ha? Jangan balik. Jangan lagi saya nampak ada rumah panjang kena lockdown. Saya mau minta jasa baik tuai rumah sama JKK. Marilah kita tolong. Ngalih ngagai ripot COVID-19. Sarawak kemari ngerikod 569 kes baru ngujung ke penyampau kes dirampit COVID-19 terus nambah ngagai 54,899. Nyadi tu ripih silik pelilih menua ti bisi ngerikod ke kes baru COVID-19 nitih ke penerang dibantai ke JPBNS. Ba penerang ke sama mega, JPBNS madah ke 4 kes bebadi nyawa baru ketegal COVID-19 ngujung ke penyampau nya terus nambah ngagai 346 iku. Tudah sida ke bebadi nyawa nya mungkur 2 iku indu enggau 2 lelaki berumur urung 66 ngagai 84 tahun. Udah nya JPBNS madah ketiga agi kluster baru udah ditemu ba Lundu, Kapit enggau Kuching. Ba penerang ke mega atur pindah betagang dipekul PKPD digerah ba 3 sita baka ke diayan ketu. Nakak tu dulu edisi ngalih hari begulai dengan aku Gabriel Romi enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.